Welcome back. Reaction video kan siam hona. Atlang puya kanin puacha login tikhan a video hi kan play to pa chuan spontaneously kan react to kan chulai takchunia reaction tium je chumom nilota se acting vek khani mai dona masi tun trum corrector la hi chu kazam vetlat aril ema chuan du token apha tu chuan trong upa mizo trong upa hi mang ve a katan chuan hey dulian trong mizo trong hi kapian pui trong ani lo nanana chu 80% vel chu ka thiama 20% hi chu sha thiam lo chin kanaya chu wang chuan hey kariak main claim kema pon research kanai ya thiam deu ho corona aom zia hi ka zota chuan aom zia kha a full in kan thiat thiam chia chu aril zia le amoi zia hi ka respect tu amoi tak zedani yes I'm talking about Nur Silos Rangau Rangau kan riak dona ni tun trum chu atira Rangau po ka lo se thiam lo white animal emo ka lo tia just kidding ni lo we Nur Silos la Rangau kan riak dona ni featuring Bidia lo chong tanang chỉ lại lên tình ran ngô dung la lầm la ăn ra tiếng khua sắc mê sen siari lên ăn thì trắng tình môi nằm mình la thật lại để say Anshil banglo darang tung kanwam kinte atuting thun puyan no somve chai mai kanwa moi sang mel moi sensiari mano khalai dekha ap pre chorus nge kati don abo moi ve kasoyum chu accord progression kha he kasia swalo chuan second minor a intrana chuan first major a luta chuan starting major a valut lia ate khin tur chuan for example do kha d ni ta se mo avar satan dan kha e minor atana chuan g anianga chuan d ani zelta kha i a rolling zelta ni khami ki pathum kha ti chuan ni chin loga khan aron lut dan kha e khani jana ka soito kha bultan na kha ama kha do kha di ni ta se tihan di atang khan siaron hlang kai dan kha amoi tak zatni i it's not rare mo ka soyom je chu tunla ya chana wang to hetiang chord progression hi kamu khat to khop mai hey 90s well early 90s le 80s well sang huila chuan an lo mang warlu tuk mo hetiang chord progression hi tuna chuan awang to lu tuk it reminds me of those era chuan a thathu hi ni china ka soito kha a real ema hey ran ngô zong la anan ti chia ga tlangwal senior ho ka chua ka
in se thiam chiru chuan enge ril hen la pakhat ka nei ngura hen hemi hla phwa lai kan angai tuana aswang tuana akan nula pakhacho dange nge dona chu nula cha mel shim amel thatak aniang nilauta se tikhopa afakdan he ahla thua tang ani cho afakdan atang chuan a music video siam atumanga I'm just imagining a music video siam atunga chutiang khopa mel cha model tur kha changtu tur kha amulawaniang chuwanganiang simple dewin hey a lyrical video ni maya lyrical video right live video kha da to pachon a lyrics kha tar to pin ka ria a mel cha om tak bek le lo ka ngon ni chena pre chorus ka tium ja kha lo uluk takin lo nga thle ro an shil bang lo darang tung kanwam kim te athutim thum puyan no som ve chai mai kanwa kaya te ma plan kan kamo sensiari katonan hula doyang kadom nan se kachangi beivena tui ang nemro lyrical video mane se a music video he alung len thak right like the swag khol changin khar tung sonin an run kan kai ve tập tualan shan thang val ruan lên về carne ngalo ko mlo se thiam vel mlo se thiam lok ahla hi a music la chhuak taila a video pola chhuak taila ahla hi print out top taila chuan en taila thla kan ngai lowang I mean not a song more it will look more like a poetry poem pakhat angdon ka ti poetry emo han kan ngai mai the ni chuan because a chan chu aril to pelama hey it's storytelling mo thon thu ashilfia through poetry hi anglutuk kem ka bek le lokango tập tualan shan thang val ruan lên về carne a herli ai nui hia vin no biang no he sen no jon sam sei kim tamo ka soi kha a me chadol lutuk chu la chu avan fak thiam ka ti ngoi te a mel thajia su tekhin tur chuan avoi po hi rim tu yang kareng perfume rim nam turani zong cha ai zo chi aponi se a tho oi karing lo hrim chu ti hop chon mel tha turani shan thang val ruan lên về carne a herli ai nui hia vin no biang no he sen no jon sam sei kim tamo ine manam chiar mo sial som lai fe kan dar hoi le dar bu eng po ngen ru a hen zo si sial som
lai fader khoidar pu engpong yenru en zo sia ti ka soi to ka amel thadon lutuk apwa chan nulai mo chuan ain pumpek dan la adu jai du na nes kha dunanes is overflowing ani top many aliam zoi achuan ani po hi atuiral mai donin kria hey sikri aling that lai taka candle bung terote pakar bomlut tahela engkin ngema chutiang chan om tlat amoy takjatani no hesen no tron sam say kim tang oi ne manam chiar mo sial som lai fe kan dar hoi le dar bu eng pong en ru a hen zo si a trong hu sang mel moi sen siari katonan vulla dok man che ka trangi dei vera tui ang mero zon tiang si ar le chor kha eno roi noya du ten ka mak che ngai zua leng dang sira no ling sulang ling zui la sang run loi ro ran ngom mel cha okay awan ril amoy takzat ani chuan ahla hianin enge history a hian min shwai lut dein ka sia a hla thu in tran chia kha a music a intro music kha so enge modern hla emo tunlai hla ang vel kha anglu to ka ma se as soon as you see the lyrics it takes you back to the 19th century emo to the 18th century mo zolbuk atlangwal te ri alai hun hi pasal chate hun la ya min shwai lut dein ka sia min thok pui dein ka sia chuti khop chan relani chan nisina ka soi to kha it's not very complicated mo a chord progression le a music arrangement and tidan ka it's very simple but chulai tak chu ni beauty lies in simplicity and timo thil moi tak chu enge thil complicate nam huna omlo simple tak it should be simple and chuchulom beauty lies in simplicity and sa point an soithin mo proverb pakhadan soithin ang khan a simple lutuk amaro it's very beautiful chuan ka ngai dana chuan nakina fashion hi cult following ala omang karing hey fans big anayang hemi hla hi mizo music industry tan chuan ke chu he hla hi it is a gem mo lunglu pakhata ka ngai nakin zela po future generation house on hey hi anla coveranga hemin hla chungchang hi anla soi angkaring maybe who knows mizo textbook apo syllabus angin aron ombe mai theini nakina chuan chuti khop chuan amoy ani ni top mai ni and with that bye bye